Lepus et testudo. Olim, tempore quo animalia adhuc loquebantur, in profunda silva lepus occurrit testudini. Inter colloquium coepit lepus irridere testudinis graves pedes lentumque gressum. Testudo iniuriam aegre ferens, et cum non posset contumeliam amplius pati, leporem provocavit ad cursum. Lepus, suae victoriae certus, assentitur. Locum diemque horamque una statuunt et rogant vulpem, sagacissimum omnium animalium, ut sit arbiter. Venit dies statutus, vulpes dat signum, et testudo sine mora iter carpit. Et lente, lentius, lentissime, sed nulla tamen pausa facta, per diem noctemque ambulat. Lepus, suis pedibus fidens, eam deridet, dumque illa lente progreditur, salutat amicos: Hei disputat, bibit cervesiam, vinum, aquelam, nugat cum amicis, ita ut sole occidente vino dapibusque gravis titubet obdormiatque. Gallum primo mane canentem non audivit, et cum tandem viribus refectis meminit certaminis, omnibus viribus currens festinansque numquam valuit testudinem attingere. Nam perveniens ad locum statutum, testudinem invenit victricem. Haec fabula nobis demonstrat omnium virtutum fortissimam esse voluntatem.